Back to business now. Kubwereratu ku business ndithudi ndipotu apa nkhani yomwe tabwera nayo ndiyokhudzana ndi nthenda ya kolera. Chifukwa kuno ku Malawi zatsimikizika tsopano kuti kolera wabuka ndipono akumafalatu m'mamidzimu ndi uthengawo kodi ukuti bwanji kodi. Nkhanitu ndionena kuti ku Neno district kumeneko afotokoze kuti pakanali panopa ndizoti iwo watu chiwerengero cha anthu amene apezeka ndi kolera chakwera ndithudi ndekuti onse akumakwana 13 pamene ndekutino awiri dzulo awonjezedwa pamenepo, meaning kunena kuti anthu 10 ndamene apangidwa confirmed kapena kunena kuti kutsimikizika kunena kuti iwo akudwala nthenda ya kolera imeneyi ndekuti atatuwo ndamene anabwera dzulo kudzaphatikizirapo pa 28 December 2025. Chabwino kumakukamba kuti yayi mungokamba izi nchifukwa chaketu tabweretsa chiflaya chimene mukuchiona pa screen panopo kuchokera ku nduna oyang'anira zaumoyo kunoku ku Malawi, Republic of Malawi, Ministry of Health, imene tafotokozeramo Neno District Council kolera daily district update izitu ndakumafotokoza kunena kuti akutitu akumapereka uthenga kuti boma lililonse kuti kuli zotani zokhudzana ndi kolera. Ngati kwagwa kolera ndekuti azibweretsa pamenepa ayayi kaya ndikulilongezera motere ndi apa anali ndithu kuneno kumeneko. Pachifraya chimenechi chomwe tipange tingozumula makamaka side tikufuna tipeze midzi imenetu yakhudzidwa ndi nthenda ya kolera kunenoko kodi akuti ndi mudzi uti pa anthu 13 timakambaja akunena kuti affected villages number 1 Nkwinda village munthu mmodzi, Kang'ombe village munthu mmodzi, Kanseru village munthu mmodzi, Ngwanyama 2 village anthu 4, Chilaladzi village munthu mmodzi komanso ndekuti Kanseru 1 village munthu mmodzi. Mmene tikonera pamenepo akuti confirmed cases kuti anthu zonena kuti ndekuti zimenezi ndi zimene zatsimikizika kuti midzi imeneyo mwachoka ndithu anthu ena ake amene apezeka ndi kolera. So pano midzi imeneyo magayi, let's be careful, tiyeni tikhwimitse nkhani zokhudzana ndi zaumoyo, kusamba m'manja ndi zina zoterozo kuti tipewe ndithu nthenda imeneyi isafale nkusanduka ndekuti muliri titeteze miyoyoyo. Kuzabweranso mwambo pa chiflaya chomwe chakunotino affected facilities tikufuna tikambe nawo pa nkhani zokhudzana ndi zipatala zomwe zakhudzidwa kuti ndi iziti. Number 1 palitu chipatala cha Lisungwi chapezeka ndi case ya kolera. Kuzabwera chipatala cha Midzemba chapezekanso ndekuti ndi makesi awiri a kolera. Kuzabwera chipatala cha Dambe kwapezekanso case ya kolera. Kubweranso ndekuti chipatala cha Zalewa kumenekonso kwapezeka makesi za kolera. So guys, tiyeni tikhale osamala makamaka nkhani za ukhondozo. Ineyo ndikukhulupirira zonena sikuneno kokhako ndekuti madera ena ndi enanso kuli makesi amene wakolera, koma chabe ndekuti zimene zatuluka ndi zimenezi zakuneno kuti nthenda izi zisafale. Mukuziwa kale zomwe tikuyenera tichite, tiyeni tizisamba m'manjamo kakulolini ndikakapezekaso tiyeni tigwiritse ntchito kuloliniyo kuti zimenezi zisafale izi. Ndipo nkhani izi zikakhala kuti zatuluka kuti yayi akudwala kolera sharp kuthamanga nawo ndithu kupita nawo ku chipatala kuti akazipange control zimenezo akathandize komanso ndekuti mudzimu andakhala akudziwa mwina ndikuthandizirako mwanjira inayi kuzipanga control zisafale zimenezi. Uthenga wapadera pamene tupitiliza nkhani yathuyi timapezeka kuno ku Justin Tech komanso tidzipezeka ku Malawi Trains tikhala tikuipanganso reactivate ndi mukamationanso kumeneko ndi mavidiyo ndekuti izi ndi alimodzi ma side osewa pali zina ndi zina zomwe tikufunanso tikonze kumeneko kuti channel yonso chikhale ndekuti cha active ndi tikapezeka kumeneko sawombonezeke tidzipezeka konse ndithudi. Chabwino nkhani zakolera magayi tingakambepo zotani. Zatingakambe ndi zonena kuti ino ndi nyengo ya mvula. Number 1 tikuyenera kumvetsetsa zonena kuti
Tizirombo timene timakhala kunyamula nthenda imene ya kolera ndoti timapanga survive. Timapezeka zoti mamoti tife chifukwa cha kutentha, timapezeka kuti sinangapase pali nthawi zonse ndi kuti pofewa zani ziko zono tinoti kumapezeka tikukhala moyo kwa nthawi itali kumapatsirana kolera udzani kumapitirira. Komanso kumakamba zoti akubuka kuchokera kuti ndi kuti muziwa kale kunoti kunoko ku Malawi anthu ochuluka kwambiri amakhala agwirisa ntchito ma toilet okumba. Kusizonena kuti mmene mwazandi mmene makhamo kumachoka zimene 40 zomwe zatakambazi kumakhala ndi kuti kuliko zizira ndi kuti zimatenda zikukhala ngati bezi kumapanga survive pamwamba paja tikapita kudata kukagwitsa ntchito no toilet. Nde let's be careful ngati tingakwanise tikonzenso ma toilet athu akhala akilini ndithu. Zimene ndi njira zina ndi zina zomwe zingathandize kunena kuti mwina mwake matenda awa asamafale. Kugwitsa ntchito toilet tikasambeni m'manja zinthu ngazezo zimathandizira. Sitikufuna zono kuti tizipanganso ndi kuti broadcast zinkhani zonena kuti yayi tende jaro ndi mpaka ni afika sanduka muliri ndaya mvula inoyi zimakhala kumachitika each and every time. Nkhani zake ndizipeze mvula yakuyamba kugwa mumva iyayi kolera tete ntizipangeni control kumayambiriro kwenikweni zisanachita kufika pochero zitofala kusanduka muliri. Fajani muliri ino ukangokhala kuti ndi muliri wa kolera ndi kuti zitipanga affect kagwidwe ntchito anthu azipezeka kuti akulephera kuti agwire ntchito malo a public anthu azilephera kuti akapezeka malo a public facha zimezi kandi kumunda kumene anthu ngati mukudwala mukalima bwanji solo nthawi yolima tikufunika ndithu tikhale ndi mphamvu kuti tikalime bwinobwino tizakwanise kukolola zinthu. Koma ngati ino tipezeke zono kuti tikudwala ndi kuti tilepheranso kukatana kwakwanisa zimenezo. Pompano tizikhala kumamaliza ndi kuti ma holiday wa tikhale kumulowano ndi kuti kunthawi ya ntchito maofesi anthu mwagwira bwanji ntchito mupita bwanji business pamene kuli mliri ndero kukhala zonsezo zakhala ngatino zapangidwa affected zomwe zingathenso ndi kuti kupanga affect chuma chathu kumene cha dziko lino. Anthu sakupezeka maofesi anthu sakupezeka business chuma chiyenda bwanji ndi tiyeni tisamale ndithu zikuoneka ngati za simple tikamazikamba chonchi nangasi ndi nyimbo imene makhala kuyimbidwa all the time. Nthawi iliyonse kumakhala kukamba zozi kolera nthawi ya mvula koma tikapanda kuzikonza papa kuzipanga control papa kuzipanga container papa ndikuti no zitipanga affect mwanjira ina yake zomwe sizingatithandize. Tiyeni tisamale akuti